Moi la sati ena moi YouTube channel khuli na thika para ena apni la platform te ahi na time dia karne bishi khushi pa ase. Aro moi la naam toh Lunglong Phom ase, aro bosti toh Nyang bosti ase. Hoile bi moi la YouTube channel naam toh Electrical Update Longneng koina loi. Ena ase. Acha, acha, acha. Moikhan sati para koa nishina, apni khan toh moi eni apni khan la logo na thumbnail kobo, sipai khan la yate toh sacrifice koina ase. Toh moikhan la toh, moikhan la power house te hobi, kote hobi danger ena likhi na ase na. Etu para moikhan la life toh apni koa nishina aji duijon ena bhal ase. Hoile kali toh moi toh danger thik khara kuri na ase. Etu para ki hobo najane. Moikhan la life toh eni short te moikhan eni birai thake. Ki hobo na koina na. Toh moikhan etu danger jani kena moikhan all Nagaland eni power department sob manu moi nohoi na. Eni mon bi restless. Kile ghor te bohile bi yate bi mate, nohoile yate kiba hoi na nohoi ena na. Moikhan toh restless hi thake. Church te jabo ena koile bi toh shirt khan halibo ki ki thaka time te bi aro line short hoise koile toh church te jabole laga toh ulta dressing change kuri na eni line short banabole jungle te nohoile kote thaka te eni jabole ulai jai. Etu para moi viewers, apni la viewers khan ke kobole mon ja toh, moikhan toh society sob te involve kuribole bi mon jai. Hoile bi aro moikhan la duty ekdam heavy hoa para church jabole bi bhal para napare. Nohoile eni society kiman ase yate involve kuribo koile bi yate bi time dibo napare. Ena bi hoi jai. Kile moikhan la kam toh danger hoa para toh change kuri na potabole nohoi toh. Moikhan jai na kuribo laga ase. Etu para ena kuri na jai. Toh moi huna hisab te toh ajikali khushi pa toh public khan ke bi moikhan toh dukh para birai. Aro public khan para bi etia toh understand eni etia toh lineman khan la dukh bi olop pocha para toh khota kura, wish kura toh ekdam bhal ase. Hoile bi moikhan eni dukh pa toh moikhan every month poisa napai na, work charge howa para na, ena dukh pa etu ase family te na. Etu YouTube khula toh eni apni etia koa nishina, moikhan la dukh toh poisa toh eni komti kobi, eni 6 plus, 5 plus ena na work charge khan na toh. Toh moikhan eni sacrifice kuri na, rati te bi, din te bi moikhan kam kuri. Moi ekla hi nohoi de, power department moi dukh pa nishina moikhan power department moikhan staff manu sob ena dukh pai thakibo. Hoile bi all Nagaland te moikhan eni khota para toh sob ke kobo napare na. Kam kuri na aina toh sob ke kobo napare. Toh moikhan all Nagaland te moi bhabile aro YouTube etu electrical la moikhan lineman staff toh bhal para toh nathike. Ena thaka para moi bhabi na, at moi toh najanile bi naparile bi YouTube toh khulibo koina moi etu bhabna para moikhan la dukh toh dikhai dibo lage public ke koina khulise. Toh moi toh aro moi khushi pa toh moi ena najani na YouTube kina use kuri, kina upload kuri, nohoile kinaka ena thaka time te etu moi la sathi ase. Moi duijon toh 2017 18 para jana jani hoina ja. Toh etu moi la sathi toh oi jani thako, tai toh Urangkung manu ase. Aro moi bi age te koa nishina Nyan manu ase. Hoile bi moi la sathi para toh moi ketia YouTube khulise, moi najana toh sathi para he eneka kuribi, ena kuribi koina aji etia tak ena moi ke support kura, ena hoa para moi apni ke bi bishi khushi pa ase. Aro moi ke modot kura toh, moi para toh apni thiki na toh eko dibo naparibo, hoile bi Isor la blessing toh apni bi pabo koina moi bi apni ke koi di ase. Moi short para ekta kobole mon ja toh, moi la subscriber bi eman nai, olop hi ase, 3K, 4 pongjibole ene ase. Etu karne parise koile toh moi jun la channel link bi, moi tai la channel link bi moi description te rakhi dibo. Morom para moi la subscriber kiman ase, etu para tai ke morom para subscribe kuri dibi, like, share kuri dibi, ena kuri kena moi apni khan ke hope ase. Aro next te bi bhal content anibole try kuribo, ene hoi kena tai laga channel moi description te hali dibo, subscribe kuri dibi, ene hoi kena. Last eni ekta short kobole mon ase na nai, yate khatam kuribole? Last, apni la viewers khan ke eni moi request kuribole toh hoi, apni bi iman kiba toh nai, subscriber apni koa hisab te 4K ena he ase koi ase. Toh moi bi one bi pongja nai. Etu para hoi, apni la viewers khan ke request kuribo olai. Toh apni la viewers ke kobole, request kuribole mon toh moi ke bi 1K pongjibole toh morom kurina subscribe aro like toh kuri dibi koina etu koi di ase. Thik ase, thank you. Toh tai koa nishina, tai la toh 800 plus enika ase de. Toh 200, 300 toh ki 1000, 2000, 3K kiman ase moi la subscriber para tai ke morom para uthai dibi aro moi sai pali para moi la naam loi kena tai ke comments aro subscribe kuri dibi koi kena short para etu koi.